purification. Éternel, Dieu Tout-Puissant, Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, Dieu de Jésus-Christ, mon Seigneur et mon Sauveur, je viens devant toi avec un cœur humble, non pour te commander, non pour te manipuler, mais pour te reconnaître comme la seule source de toute bénédiction. Seigneur, avant toute demande, je te demande pardon. Pardon pour toutes les fois où j'ai cru que l'argent venait seulement de mes efforts, ou de pratiques humaines, ou de paroles sans fondement spirituel. Pardon pour toute pensée de cupidité, pour toute recherche de richesse sans justice, pour toute envie, comparaison ou jalousie. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner. Aujourd'hui, Éternel, je consacre mes mains, je consacre mon travail, je consacre mes projets, je consacre mes revenus, je consacre mes pensées financières à toi. Je lave mes mains non par superstition, mais par l'obéissance à ta parole. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur. Psaume 24, 3 à 4. Seigneur, purifie mes mains de toute injustice, de toute fraude, de toute paresse, de toute parole mensongère, de tout gain mal acquis. Que mes mains deviennent des mains bénies, des mains productives, des mains créatrices, des mains généreuses. Tout ce que ta main trouve à faire, fais-le avec ta force. Père céleste, je rejette toute croyance qui détourne de toi. Je rejette toute parole qui élève l'homme au-dessus de Dieu. Je rejette toute doctrine qui attribue la bénédiction à un groupe, à un rite ou à une formule secrète. Car ta parole dit clairement: il n'y a sous le ciel aucun autre nom donné parmi les hommes par lequel nous devions être sauvés. Et encore, c'est l'Éternel ton Dieu qui te donne la force pour acquérir des richesses. Ô Dieu, donne-moi cette force, la force de travailler, la force de persévérer, la force de résister au découragement, la force de gérer avec sagesse. Je ne te demande pas l'argent pour me glorifier, mais pour honorer ton nom, subvenir à mes besoins, aider ma famille, secourir les pauvres, soutenir ton œuvre. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Seigneur, je te demande un cœur droit face à l'argent. Car là où est ton trésor, là aussi sera ton cœur. Que mon trésor soit d'abord en toi. Je proclame aujourd'hui que je ne manquerai de rien. Je ne serai pas esclave de l'argent. Je ne vivrai pas dans la peur financière. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Psaume 23, 1. Père, ouvre mes yeux spirituels pour reconnaître les opportunités légitimes que tu places devant moi. Si quelqu'un manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu. Jacques 1, 5. Donne-moi la sagesse. Pour entreprendre, pour investir avec prudence, pour éviter les dettes inutiles, pour gérer avec discipline. Je déclare que ma vie financière entre dans l'ordre divin, que tout se fasse avec bienséance et avec ordre. Seigneur, bénis le travail de mes mains. Tu jouiras alors du travail de tes mains. Tu seras heureux, tu prospéreras. Même si aujourd'hui mes débuts sont petits, je crois en ta promesse. Ne méprisez pas le jour des petits commencements. Je proclame que mes efforts ne seront pas vains. Mon travail portera du fruit. Mes revenus augmenteront progressivement. Non par orgueil, mais par fidélité à ta parole. Celui qui est fidèle dans les petites choses l'est aussi dans les grandes. Seigneur, je te confie cette prière. Je te confie ma vie. Je te confie mon avenir financier. Que tout ce que je ferai soit fondé sur la vérité, la justice, le travail honnête et la foi en Jésus-Christ. Très bien. Prière de travail, de discipline et d'opportunités divines. Confie à l'Éternel tes œuvres, et tes projets réussiront. Éternel, mon Dieu, en ce moment précis, je viens te confier mes œuvres, mes idées, mes initiatives, mes projets visibles et invisibles.
Seigneur, je reconnais que sans toi, mes efforts sont vains. Mais avec toi, le travail devient une source de bénédiction. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Père, je te demande de bénir mon travail quotidien, qu'il soit manuel ou intellectuel, public ou discret, stable ou encore en gestation. Que chaque tâche que j'accomplis soit remplie de ta présence. Tout ce que vous faites, faites-le de bon cœur, comme pour le Seigneur. Seigneur, je te demande la discipline. La discipline de me lever tôt quand il le faut. La discipline de persévérer même sans résultat immédiat. La discipline de finir ce que je commence. Les projets de l'homme diligent mènent sûrement à l'abondance. Je rejette toute paresse, toute procrastination, tout esprit de découragement. Va vers la fourmi, paresseux. Considère ses voies et deviens sage. Seigneur, apprends-moi à respecter le temps. Le temps de semer, le temps d'apprendre, le temps de travailler sans être applaudi, le temps de récolter. Il y a un temps pour toute chose sous le ciel. Père céleste, ouvre mes yeux aux opportunités légitimes que tu places sur mon chemin. Des opportunités honnêtes, des collaborations justes, des portes ouvertes par toi seul. Voici, j'ai mis devant toi une porte ouverte que personne ne peut fermer. Donne-moi le discernement pour reconnaître ce qui vient de toi et rejeter ce qui semble facile mais détruit à long terme. Examinez toute chose, retenez ce qui est bon. Seigneur, je te demande la compétence. La compétence dans mon domaine, la compétence qui attire la faveur, la compétence qui crée la valeur. Vois-tu un homme habile dans son travail? Il se tiendra devant les rois. Proverbe 22-29. Donne-moi la grâce d'apprendre sans orgueil, de recevoir des conseils sans mépris, de progresser sans arrogance. Les projets réussissent quand il y a de nombreux conseillers. Père, bénis mes mains pour qu'elles produisent, bénis mon esprit pour qu'il innove, bénis mes paroles pour qu'elles convainquent avec vérité. L'Éternel te bénira dans tout le travail de tes mains. Seigneur, je refuse toute mentalité de pauvreté. Je refuse de croire que je suis condamné au manque. Je refuse la peur de manquer. Je refuse le fatalisme. Dieu ne nous a pas donné un esprit de crainte, mais de force, d'amour et de sagesse. Je choisis la responsabilité, la gestion saine, la patience. Celui qui est fidèle dans les petites choses l'est aussi dans les grandes. Père, apprends-moi à gérer ce que j'ai avant de demander plus. Qui est fidèle dans les moindres choses recevra davantage. Seigneur, bénis mes relations professionnelles. Protège-moi des alliances toxiques, des promesses vides, des partenariats injustes. Celui qui marche avec les sages devient sage. Donne-moi des connexions divines, des mentors justes, des collaborateurs honnêtes. Père, je te confie mes démarches. Quand je cherche un emploi, quand je lance une activité, quand je prends une décision importante, reconnais-le dans toutes tes voies, et il aplanira tes sentiers. Même lorsque je fais face au refus, je crois que tu me diriges. Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Romains 8-28. Seigneur, donne-moi la persévérance quand les résultats tardent, la persévérance quand je suis fatigué, la persévérance quand personne ne voit mes efforts. Ne nous lassons pas de faire le bien, car nous moissonnerons au temps convenable. Galates 6-9. Père, je te remercie d'avance pour les portes que tu ouvriras, pour les ressources que tu enverras, pour les fruits visibles et invisibles de mon travail. L'homme fait des projets, mais c'est l'Éternel qui dirige ses pas. Proverbe 16-9. Je proclame par la foi que mon travail portera du fruit, mes efforts ne seront pas vains, mes mains seront bénies. Je marche désormais dans l'obéissance, la discipline et la confiance totale en toi. Très bien. Prière contre la pauvreté, les blocages et les oppressions financières. Verset d'ouverture.
L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Psaume 27, 1. Éternel, Dieu Tout-Puissant, je viens devant toi non avec arrogance, mais avec foi, non avec rébellion, mais avec soumission. Aujourd'hui, Seigneur, je reconnais que tu es plus fort que toute situation, plus grand que toute difficulté financière, plus puissant que tout blocage visible ou invisible. Rien n'est impossible à Dieu. Père céleste, je te présente ma vie financière telle qu'elle est, avec ses manques, ses retards, ses luttes, ses incompréhensions. Tu connais les nuits d'inquiétude, tu connais les factures impayées, tu connais les efforts non récompensés, tu connais les portes fermées sans explication. Avant qu'ils m'invoquent, je répondrai. Ils parleront encore que je les exaucerai. Seigneur, je refuse de faire alliance avec le désespoir. Je refuse la résignation. Je refuse la honte liée au manque. Je refuse la peur de l'avenir. Car l'Éternel ne rejette pas à toujours. Aujourd'hui, par la foi en Jésus-Christ, je me tiens contre toute forme de pauvreté destructrice. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie, et qu'elle l'ait en abondance. Seigneur, je te demande de briser toute chaîne qui empêche ma progression. Toute chaîne de dettes répétitives, tout cycle d'échecs financiers, tout effort sans résultat durable. Le Seigneur est l'Esprit, et là où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. Père, si des erreurs passées ont contribué à ma situation, donne-moi la sagesse pour les corriger, l'humilité pour apprendre et la grâce pour repartir. Le juste tombe 7 fois et il se relève. Proverbe 24, 16. Je déclare aujourd'hui que je ne suis pas ma situation actuelle. Je ne suis pas défini par le manque, ni par l'échec, ni par les retards. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Seigneur, je te demande de déraciner toute mentalité négative liée à l'argent. Toute parole intérieure qui dit « Tu n'y arriveras jamais », c'est toujours ainsi. Tu es condamné au manque. Nous renversons les raisonnements et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu. Remplace ces pensées par ta vérité. Mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse, avec gloire, en Jésus-Christ. Père, je prie contre les blocages invisibles qui empêchent la manifestation de ta bénédiction. Car ce n'est ni par la puissance ni par la force, mais par mon esprit, dit l'Éternel. Zacharie 4, 6. Si des portes ont été injustement fermées, ouvrant de nouvelles. Il ouvre, et nul ne fermera. Il ferme, et nul n'ouvrira. Apocalypse 3, 7. Seigneur, je refuse toute oppression financière qui vole ma paix. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu. Philippiens 4, 6. Je dépose devant toi mes inquiétudes, mes peurs, mes calculs anxieux. Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. 1 Pierre 5, 7. Père, donne-moi la patience dans l'épreuve. La patience produit une œuvre parfaite. Je crois que même dans cette saison difficile, tu travailles en profondeur, tu ajustes, tu prépares. Après que vous aurez souffert un peu de temps, Dieu vous affermira. Seigneur, je te demande de restaurer ce qui a été perdu. Je vous restituerai les années qu'ont dévoré la sauterelle. Restaure le temps perdu, les occasions manquées, les ressources gaspillées. Père, je déclare que ma saison change. Le soir arrivent les pleurs et le matin l'allégresse. Psaume 35. Je crois que le désert n'est pas ma destination finale. Je ferai jaillir des fleuves dans le désert. Ésaïe 43, 19. Seigneur, je choisis de te faire confiance même quand je ne comprends pas. Heureux l'homme qui se confie en l'Éternel. Je proclame que mes chaînes tombent, mes blocages se lèvent, ma route s'éclaire. Non par ma force, mais par ta grâce. Avec foi et continuité, voici la suite.
verset d'ouverture. Que l'Éternel te fasse abonder en prospérité dans toutes les œuvres de tes mains. Éternel, mon Dieu, Créateur du ciel et de la terre, toi à qui appartiennent l'or et l'argent, je m'approche encore de toi avec reconnaissance et espérance. À l'Éternel, la terre et tout ce qu'elle renferme. Psaume 24, 1. Seigneur, je reconnais que la prospérité véritable ne se limite pas à l'abondance matérielle, mais qu'elle commence par la paix du cœur, la sagesse de l'esprit et la droiture de l'âme. Bien-aimé, je souhaite que tu prospères à tous égards, comme prospère l'état de ton âme. 3. Jean 1, 1. 2. Père céleste, je te demande une prospérité équilibrée, qui ne me détourne pas de toi, qui ne corrompe pas mon cœur, qui ne m'éloigne pas de la justice. Garde-toi de dire en ton cœur, ma force et la puissance de ma main m'ont acquis ces richesses. Deutéronome 8, 17. Seigneur, apprends-moi à gérer ce que tu mets entre mes mains. La gestion de mon temps, la gestion de mes ressources, la gestion de mes revenus, la gestion de mes dépenses. Celui qui est fidèle dans les petites choses l'est aussi dans les grandes. Luc 16, 10. Père, donne-moi un esprit de sagesse financière. La sagesse pour planifier, la sagesse pour économiser, la sagesse pour investir avec prudence, la sagesse pour éviter les pièges de l'avidité. Les pensées de l'homme diligent ne mènent qu'à l'abondance. Proverbe 21.5. Seigneur, bénis mes efforts pour qu'ils se multiplient. Il y a celui qui donne libéralement et il devient plus riche. Proverbe 11.24. Apprends-moi la générosité sincère, celle qui donne sans attendre de retour humain, celle qui honore Dieu avant toute chose. Il y a plus de bonheur à donner qu'à recevoir. Acte 20.35. Père, je te demande la multiplication non par la ruse, non par l'exploitation des autres, mais par la justice et la fidélité. Celui qui sème peu moissonnera peu, et celui qui sème abondamment moissonnera abondamment. 2 Corinthiens 9.6. Seigneur, apprends-moi à semer correctement, semer dans le travail honnête, semer dans l'apprentissage, semer dans l'aide aux nécessiteux, semer dans ton œuvre. Père, je te confie mes projets d'avenir, les projets encore fragiles, les idées encore cachées, les rêves encore silencieux, car je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de malheur. Jérémie 29.11. Seigneur, donne-moi la patience d'attendre et le courage d'agir quand le moment est venu. Attendez l'Éternel. Psaume 27.14. Père, protège-moi contre l'amour excessif de l'argent, car l'amour de l'argent est une racine de tous les maux. 1 Timothée 6.10. Que l'argent soit un outil et non un maître. Nul ne peut servir deux maîtres. Matthieu 6.24. Seigneur, fais de moi un canal de bénédiction. Je te bénirai et tu seras une source de bénédiction. Genèse 12.2. Que ce que tu mets entre mes mains serve à bâtir, à soulager, à encourager, à relever. Père, je te rends grâce pour ce que tu fais déjà, même quand je ne le vois pas encore. Nous marchons par la foi, non par la vue. 2 Corinthiens 5.7. Je proclame par la foi que ma prospérité sera saine, ma croissance sera stable, ma bénédiction sera durable, non pour ma gloire, mais pour la tienne, à celui qui peut faire infiniment au-delà de tout ce que nous demandons ou pensons. Éphésiens 3.20. Seigneur, je déclare que tu es et restes ma source, ma sécurité, mon pourvoyeur. L'Éternel est bon, il est un refuge au jour de la détresse. Nahum 1.7. Je scelle cette prière dans la paix, la foi et la confiance totale en toi.